Það er alltaf einn svefni sögur í hverjum hópi. Hvað eru þið að gera hér? Hvað eru við að gera hér? Hvað eru þið að gera hér? Þetta er okkar svæði. Kjaft. Hvað, ertu kannski biskupinn? Já, við trúum alltaf að minni þið. Hvað trúið þið mikið? Alveg fullt. Æðislegt. Við erum ofsatrúar. Ég tala nú við Guð á hverjum degi, sko. Við tölum við Guð á hverjum klukkutíma og hann talar við okkur á móti. Það eru líka í mjög góðu sambandi við Jesúm, eða þú skildir ekki við það. Jesúm? Eru kallið minn, það villum bara svo skemmtilega til að við erum með hann með okkur hérna og hann segir að þið séu bara eitthvað wannabe. Wannabe! Haltu kjafti. Haltu kjafti sjálfur.